Bon dia minis, oji N sta kontenti pamodi oji N sa ta ben lé nhos un karta di amor en kriolu ki N faze pa nha kretxeu. Pamodi tudu algen sa ta diklara se amor na internet, mo ki mi N ka ta faze? Mi tanbe N ta faze di meu. Mas si nhos sta sakedu nhos xinta. Pamodi kel-li, minis, é pa obi xintadu. Kel-li bali pena xinta pa obi. Si nhos ka tene kau xinta, nhos pintxa ken ki sta xintadu, nhos xinta. Pamodi kel-li é pa obi xintadu. I tanbe N faze-l pa tudu kes invejozas siumentas, ki tene siumus ku inveja, oras ki odja-m djuntu ku nha kretxeu, ô es ka pode tene igual, ô es ka tene igual. Nhos xinta nhos obi. Nha kretxeu ki N kre txeu. Kura ki ta kura nha lokura. Antis N konxe-u, N ta viveba na sukuru. N tinha un vida sen vida. Mas dipôs ki N konxe-u, nha vida muda. Undi N bai, bu ta bai djuntu ku mi. Óras ki N sai ki N dexa-u déntu kaza. N ta fika ka sabi ki N ten ki vira tras pa N ben buska-bu Pamodi oji mi lonji bo N ka nada Nunka bu riklama-m nada Tudu ki N faze bu ta kala ketu bu ka ta fla-m nada Nen nhas fidjus ka konxe nhas segredinhus sima bo bu konxe Nos é tantu unidu ku kunpanheru ki ti tribiseru Nu ta utiliza un só. Mésmu ki N ka lafatau ti manxe, bu ka ta riklama nada. Úniku kuza é ki bu ta fika sen inerjia, mas kel-li é ka nada, pamodi nos tudu nu ta meste diskansu. Ta fladu ma sta na ramoi ku fla-fla tudu óra ma é feiu, mas mi é pamodi kel-li própi ki N krê-u txeu, pa bu ta sta na ramoi ku fla-fla. I kel-li é bon pa mi, pamodi grasa a bo N ta sabe tudu ki ta pasa ku txeu algen. N krê-u más txeu ki tudu kes ki N tinha antis, pamodi bo é mudérnu, ku bo N sta prende txeu. N ka ta troka-u ku ninhun, pamodi sima bo inda ka fazedu. Deus ta djuda-m ku bo. Ki nada ka ta kontise ku bo. Ai nha tilifoni sen bo N ka nada. Kuzê ki nhos fika tudu spantadu? Ah, nhos pensa ma kel karta bunitu li m'é pa ómi ki N faze? Jenti burra pa. Divagar na mundu propi.